Sagrosalo Tipra Mothani luajijakmung bai Anando Sagar VC amchaio khlaijakha kaisa bodol swlaimani panda. A pandani bisingtwi 10 family ni 30 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha MLA Philip Kumar Reang. TTAADC chongbarini yagulo kami amchaio twrwk twrwk Tipra Mothani phan kwrak wngwi tongkha. Abo hai kheno sangrong salo Tipra Mothani luajijakma bai Anando Sagar VC amchaio khlaijakha kaisa joining panda. A pandani bisingtwino dal bidal bodol yakarwi 10 family ni 30 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha pandao manjaknai narwairok. Abo hai kheno pandao kok sanani thangwi MLA Philip Kumar Reang sakha, ha bubagrano logi rwui tei Tipra Mothani phano teibo kwrak khlainani bagwi tabuk tong kosong lukurok Tipra Mothani bana romkha hwnwi. Jotono sari kaham, akhe joto media takhuk phainai rokno khapang khakchangma yaphaio. Akhe tini bari sal kaham no. Tini chini thio Anando Sagar VC ni bisingo chini thio chini bubagrani yapri thangha, akhe thansani lamao, akhe chini buskangni bobisotno drok ni man bo ya brang tini chwngno joining kheye chwngno nangkhrup phaiha. Aro o 10 jona family, aro 10 poribar family, aboni bisingo 30 jona voter kao, aro loge o chini kenui brang je CPM party o tang tongnai marok, takhurok, brang kenui LCM ni twithemo baino tini ro joining 30 voter join khe phaio. Akhe buding kheno buskang pho tini raja chini bubagrani hai ye bini thansani lamano ha ye tini bangma buskango pho chwng buding kheno joining wngnai chini thio bangma khupo tongo. Abo ye chwng jotono tei waiha tini ro phainai marok no jotono Tipra Mothani wngye akhe aini wngye jotono khapang khakchangma yaphaio. Kanchanpurni simi Sanjit Reangni kokthum, Chini Khorang.